Hi, welcome to Gazankulu Entertainment. It's your humble Swash. I'm back again with another video. Ri nga na GP the Caterpillar na ta vula swi swinharhu leswi swi nga vula hi GP the Caterpillar leswi nga na nkoka ngopfu about Benny Mayengani and AADP. Xo sungula, Benny Mayengani a nge le ku posteni ka ti-post ta ku lava ku voteriwa. Hi vula tibodobodo tetiyani va postaka tona va ANC, EFF lomu mapatwini, tipholweni hinkwako. So a ni ka Malamulele ni fike ni kuma ku tibodo letin'wana ta ANC, EFF na ti-Action SA na va DA na letin'wana tin'wana tiphati ta ha ku fomiwaka va le ku posteni ka ti postiwini already tibodo letiya, mara ya Benny Mayengani ku hava. Ivi ni nghena Giyani, loko ni fika Giyani nakona ni kuma ku ti postiwini tibodo letin'wana hinkwato, ya Benny Mayengani ku hava. Se a ni tivi ku tibodo ta kona i posta kwihi mara ene President Benny Mayengani yi ri hi vhotela yi kota ku va hlanganyetela, mara ti-post a vona a va le ku posteni, vanhu va ko va AADP a va le ku posteni. Ndhawu leyi a fanele a posta ka yona hi yona Giyani Malamulele leyi kahlekahle yi nga na vanhu va ka Gaza na Tzaneen, hikuva a ku fanele ku postiwa laha na vo Elim. So ni vona onge a hi le ku posteni Benny Mayengani, mara yi ri hi vhotela hi ta vhota hi nomu u ri a ti post. Okay, a hi humeni kwala. Hi vona again karhi e GP the Caterpillar karhi a ku okay, number two hi laha ka ku GP the Caterpillar u ri Matsonga Machangani va tikomba va bihe timbilu ngopfu loko va ta tlhela va tlhelela ku endleni ka ku vhoteni ka ANC or tiphati letin'wana handle ka AADP. I reason hi leswi i ku Benny Mayengani i nga ri i kun'wana a akela van'wana yindlu, i va ya tindhawini to karhi a ya borha mati, and nga rivali ku loko a ya endhawini yo karhi a ya borha mati, u kuma ku let's take i a borha kun'wana mara ka Khakhala ku hava mati, va ka Khakhala nga va borhelanga mati, leswi vulaka leswaku ku ya hi GP the Caterpillar i nga ri i ri Matsonga lama ma ta ku i ta vhoteriwa hi va lava a nga ya a va borhela mati, leswi vulaka leswaku hi ku ya hi GP the Caterpillar a fanele a endla service delivery, a borha tindhawu leti hinkwato mati, va va na mati hinkwavo hikuva a nga ta kota ku vhoteliwa. Okay, heyi yaleyo a ni nge ze ni yi nghenelela ngopfu, a hi humeni kwalaho hi ya ka leyiwa ya number three. Number three, i ri ku na vanhu vo tala ka TikTok hinkwako ka ti-social media va kha va themendela AADP, va ri ku yi phusheni ku vona va ri ku phusheni ka AADP, and especially va ri ku phusheni ka AADP, ene swi tikomba ngo vanhu lava vo va ku zameni ka ku phusha AADP ene a ku na lexi va xi kumaka in return, like ku va nyikanyana ximalanyana va vona. Especially ni nga nyika xikombiso hi vayisa lava Mazimbabwe le vo heleli na Mazinction, heyi swi tshama swi mbale xikipa lexiya kun'wana na kun'wana, leswi kombisaka swi le ku phusheni ka yini ka AADP ku ri kota ku endla yi ya mahlweni mani hi ndlela yo fana leyo. Mara kuma ku leswaku ya na Philani na manager Philani na yona yi poste ti-post letiya ka movha wa yona yi kombisa ku ri a hi vhoteleni AADP, ni le Cape Town yi voneke yi khome ti-post letiya yi kha yi kombisa a hi vhoteleni AADP, mara swi tikomba i nga ri Benny Mayengani u va langutise matihlo ku na set leyi va yi kumaka maybe xi thousand no hi va fuma ni phusha vo mahele vo heleli na Mazinction mani leyi i ximalanyana. Hey phela Mazimbabwe lama mabindzu ma me le ku phusheni ka AADP, the way ma yi phushisaka swona nga va ku na vanhu vo tala va nga va interested, because a ni byi yisa lebyiya i ti-comedian, i ti-stand up comedians va le ku tsakiseni ka Gaza, va dumise hi swona vafana lava. So loko va dumile hi ndlela leyi va tshama mbala na swikipa leswiya, swi endla leswaku vanhu va va aware ku a hi phusheni party leyi ya AADP. Yes, hi ndlela yaleyo va ri let's vote for change, va ri hi vhota hi kota ku cinca. Aris mi ni nga ku yini nowhere. Here's the video ya GP the Caterpillar a karhi hlanganya strong. Va tele vanhu lava nga active ngopfu ka social media, ka ti-social media platform, vo TikTok, vo Facebook, va busy va kha va vulavula ku hey AADP hura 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 every day. Va vutiseni ku mi tshame mi kuma sente na, i tshama mi nyika sente Benny na? A nga tshama va nyika sente Benny, ende Benny ha swi tiva ku nyikiwe timiliyoni tingani, na ku i nyike hi mani timiliyoni letiya, na ku ya loyi a nga n'wi nyika timiliyoni letiya ha swi tiva ku ti kuma kwini timiliyoni letiya. Ene a hi nge zi hi vulavula leswi i omelerini Benny na timiliyoni na mali, i omelerini Benny xem ka lava n'wi landzelelaka, vanhu va nga ta onhekela hi ti-career xem ka vona. Ta xi va phuvisini Benny xo ka a hi fambeni, a hi fambeni, a hi fambeni hi boti, a hi fambeni yale. Hey. No mi byela mehe mi ta kalakala, mi ta kalakala mi tipolitiki. Benny nyikiwe timiliyoni tin'wani ta kahle ngopfu ene ku ri i greed hi ndlela yin'wana ya ku hi munhu i ngamela na ku endla ti-post, i ngamela na ku endla ti-post ndoda. Ku ri that's why mu vona a nga ri busy ngopfu hi ku campaign because yehe wa swi tiva ku na le palamende a nge ngheni. A ku ri a nga busy hi ku campaign hi ku wa swi tiva ku swiphuva leswiya swa ku n'wi rhandza hambi a nga ndlangi nchumu hambi a be mfava xi ta xi ya n'wi vhota. He ti byele sweswo ku ha ni ta vhotiwa, ni ta vhotiwa mhe na vaseketeri ka vunanga bya Xitsonga. He no mi byela me n'wami a mi swi tivi ku ndleka yini. I greed ngopfu Benny. Benny a nga la ku tlula hi munhu, Benny la ku tshama ri henhla, a nga la ku compete na munhu Benny. Na le palamende a nge ngheni, i ta yi komba hi ri ntiwu palamende a ku hi liya. I ta yi komba hi ri ntiwu wa ku hi liya. Munhu wa manyunyu, munhu wa makatla, munhu wa ku tivamba, munhu wa ka nga la ku ri hileswaku munhu yaloye a nga ncengi munhu un'wana, a nga ncengi munhu un'wana. Swiphuwa swi busy hi hula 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 hula. I tshama mi nyika mali na Benny. Hina ha swi tiva ku na mali muni, i nyikiwe mali muni. A ri wo miyela. Na loko ma AADP ya vulavula va hlasela ku he meni Mashava i fanda hi valungu, i fanda hi valungu. Vulani tan'we he ku mi fanda hi mani before hina hi tivulela ka social media. Before hi tivulela ka social media hina. Hi ku hi ta tivula hina swixaxa. Machangani me nge vote doti, Machangani hala na va tiva va ka hina, va ka hina a va tiva hina va ka hina. Va tele va fana lava nga active. Va tele, ni nga mi nyika example hi Madlokonya na misa un'wana tshama ni kha ni ku ri hi tshama hi kha hi tlachana ngopfu ka Facebook na valunghani. Va tele vanhu lava va nga busy hi AADP. Mara va vutiseni ku tshama mi nyika mali na? Va tshama nyika vanhu na peni Benny. Khomelele mali, a nga la ku pambulela van'wana. Ho, yo way, xi nge ngheni palamende, i ta nyuma, i ta nyuma. Mara luckily yehe wa swi tiva ku hambi wa ngheni palamende i na mali. Se problem yaliya ya va lava va n'wi landzelelaka, va lava mi va tivaka, hambi va lava ku ya endlisa ku yini, ku ma swi vona na n'we ku xiyimo xi yime njhani ka sayiti ra voho sweswi. Swa hlupha swa tipolitiki. Mi nga blame Papa Penny, mi n'wi blame he wa huma ka ANC, he ANC yi ku pfune ngopfu we, he a wu ri councillor a wu ri yini. A yi n'wi tirheli, a yi n'wi tirheli, a yi n'wi tirheli. Ye wa swi tiva ku wa a huma ka yona. Mi le ku blameni. Benny u hume kwihi? A nga suka ka ANC a tsuma na Julius, va suka a suka ka Julius a tlhela ka ANC, a suka ka ANC a sungula vandla ra yena leri n'we swiphukuphuku ni swiphuva mi n'wi cacelela ho hula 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 hula. Munhu wo ka nga la ku tirhela van'wani, ha va ta n'wi komba Machangani. Machangani futhi a Bush a nga yi kumi na yin'we vote. A hi zi hi lava ku vulavula hi ku ya kwihi a Bush. Loko a campaign munhu wa kona, ku campaign wa kwala ka ngove ku la ku twisiwa Mister Post ku vava. Hina hi ku kondletelani vun'we mi sukela tinyimpi. Kondletelani vun'we. Hi ku ti-vote leti mi ta ti need. Hi kha hi va director, hi va director ku hello, ni la ku mi endla ti-event, mi nga ri swisiwana leni, ku nga vi na ndhawu leyi va ngo i ti-VIP. Vanhu a va ringani, vanhu a va treatiwi ku ringana because ti-vote a ti na ku loyi i mbala Gucci, loyi i mbala, i mbala, i aka Ackermans, loyi i Bangoma, loyi i MC, loyi i mutlangi, i Fumani luwa wa ka wa Giyani of Blood. Ti-vote mi ta ti need hinkwato. Loko munhu a ya vhota la ti tsariwangi ku leti huma ka munhu wa njhani. Ni vula mehe Caterpillar, ni ku leswi mi swi endlaka swa switafulani swa ku matafula liya mi xavisa leswi. Hey guys, loko mi lava mali vulani kunene vanhu va mi donetela. Hi luya Master Xitsonga, i vule straight Master Xitsonga a ku hello Philani, mi nga tirhisi ti-personal account ka swilo swa ku fana leswi. Tin'wani ti-business people a va swi koti ku va funda ti-individuals, va funda ti-organization, ma ni twisisa, va funda ti-business to karhi because ku hakeriwa ti-tax. Va langutise swa ku talatala ngopfu, so hi kombela u endla 1 2 3. Se van'we mi busy la, loko hina hi vulavula hi ku hello, loko i lava ku kombela ti-donation ka vanhu, hambana nyana swa tipolitiki, ku wala ku ya ku kombeleni, wa ya ku kombeleni. Mi nga n'wi vutisa na yena, i busy na hi le ku yi preacheni, le ku yi preacheni, i le ku train matimba. Mo tala munhu a za teka, a teka ku ri picture ya political party yo karhi, post a posta ka movha wa yena, ku kombisa ku munhu wa n'wi seketela, ku ri ku movha wu famba hi petrol. Benny a hluleka na ku n'wi nyika mali ya ku ya Cape Town. Oh. Damani busy le ku tirheni i ku campaign leswiya loko a fika Cape Town a tlha fika faka ti-post ndoda loko ma n'wi vutisa mi ta famba ku Benny a nga humesangi na R1. I greedy ngo Damani, i greedy, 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 a nga na ku tluriwa. Khomele timiliyoni hina timiliyoni hala u ta vanhu. Hi kombela mi nga tluli ti-advertisement, mi tlhe mi subscribe kwala. Okay, xap xap.